Cuy, balik lagi ke channel gua. B-2 Spirit adalah pesawat pembom siluman jarak jauh Amerika Serikat yang pertama kali terbang pada tahun 1989 dan dikirim ke Angkatan Udara Amerika Serikat mulai tahun 1993. Pesawat ini berjenis pembom berat strategis jarak jauh dengan kemampuan siluman yang tinggi, mampu menembus perisai pertahanan udara yang canggih dan padat. Pesawat ini diproduksi di fasilitas Northrop Grumman di Pico Rivera dan Palmdale di California, Amerika Serikat. Dalam 3 tahun pertama masa operasionalnya, pesawat B-2 mencapai tingkat keandalan penerbangan sebesar 90%. Sebuah penilaian yang diterbitkan oleh Angkatan Udara Amerika menunjukkan bahwa 2 pesawat B-2 yang dengan persenjataan presisi dapat menggantikan peran 75 pesawat konvensional. Setelah 10 tahun bertugas, B-2 Spirit mencapai kemampuan operasional penuh pada bulan Desember tahun 2003. Pada Juli tahun 2019, B-2 menandai 30 tahun sejak penerbangan pertamanya. Pesawat ini telah bertransformasi menjadi pesawat pembom yang sangat canggih dengan teknologi avionik, kemampuan siluman, dan persenjataan yang lebih baik. Untuk mewujudkan pesawat B-2, Northrop Grumman harus menciptakan semua komponen dari awal. Daftar tersebut mencakup laboratorium perangkat lunak, material komposit, peralatan uji khusus, serta pemodelan gambar dan sistem komputer. Proses manufaktur terkait juga diciptakan sendiri. Pesawat B-2 Spirit memiliki bentang sayap 172 kaki dan tinggi 17 kaki, dengan panjang total 69 kaki. Profil khas pesawat pembom ini berasal dari konstruksi sayap terbang yang unik, di mana tepi depan sayapnya membentuk sudut 33 derajat dan tepi belakangnya berbentuk huruf W ganda. Peralatan pengisian bahan bakar di udara dipasang di garis tengah atas pesawat di belakang kokpit. Northrop Grumman mengembangkan lapisan penyerap radar untuk mempertahankan karakteristik siluman B-2, sekaligus mengurangi waktu perawatan secara drastis. Material yang dikenal sebagai material frekuensi tinggi alternatif AHFM disemprotkan oleh 4 robot yang dikendalikan secara independen. Pada November tahun 2011, Angkatan Udara Amerika Serikat memberikan kontrak senilai $109 juta kepada Northrop Grumman untuk memproduksi dek belakang yang didesain ulang untuk pesawat pembom siluman B-2. Pesawat ini ditenagai oleh 4 mesin turbofan General Electric F118 J100 yang terpasang di dalam badan sayap. Mesin-mesin tersebut memiliki sistem pengontrol suhu gas buang untuk meminimalkan jejak panas. Mesin-mesin tersebut mempunyai daya dorong 77 kN, memberikan kecepatan subsonik yang tinggi dan berat lepas landas kotor maksimum sebesar 336.500 pon. Pesawat ini membawa semua persenjataannya dalam badan pesawat dan dilengkapi dengan 2 ruang senjata terpisah di bagian tengah pesawat. Pesawat pembom siluman B-2 memiliki kapasitas untuk membawa hingga 40.000 pon senjata, termasuk senjata konvensional dan nuklir, amunisi berpemandu presisi, dan berbagai senjata maritim. Setiap ruang senjata dilengkapi dengan peluncur putar dan 2 rakitan rak bom. Dalam pengujian, B-2 berhasil meluncurkan bom nuklir B-61 dan B-83 serta bom konvensional MK-84 dari peluncur roket putar dan senjata konvensional MK-82 dan CBU-87 dari rak bom. B-61 adalah bom nuklir penembus bumi yang digunakan untuk melawan target yang terkubur dalam dan keras. B-83 adalah bom nuklir tanpa pemandu strategis. Pesawat pembom B-2 juga dapat membawa rudal jelajah canggih AGM-129 yang merupakan rudal jelajah strategis dengan jangkauan yang diperkirakan hingga 1.500 mil. Ketika Amerika Serikat harus berperang, B-2 hadir pada malam pertama. B-2 memasuki wilayah musuh pada malam pertama untuk mendukung Operasi Allied Force Serbia, Operasi Enduring Freedom Afghanistan, Operasi Iraqi Freedom Iraq, dan 2 kali di Libya untuk mendukung Operasi Odyssey Dawn dan Operasi Odyssey Lightning. B-2, salah satu pesawat dengan daya tahan paling tinggi di dunia, adalah satu-satunya pesawat yang menggabungkan jangkauan jauh, kemampuan siluman,
dan muatan berat dalam satu platform. Jarak tempuhnya luar biasa, mencapai lebih dari 11.000 km tanpa pengisian bahan bakar, dan lebih dari 19.000 km dengan pengisian ulang di udara. Ini berarti B-2 dapat melancarkan serangan dari pangkalannya di Amerika dan kembali tanpa perlu mendarat di wilayah asing. Pesawat B-2 pertama kali digunakan secara operasional selama operasi Allied Force. Dua pesawat B-2 terbang lebih dari 31 jam dari pangkalan Angkatan Udara Whiteman di Missouri ke Kosovo. Mereka menyerang beberapa target, kemudian terbang kembali secara langsung. Pesawat B-2 hanya melakukan kurang dari 1% dari total misi, namun menghancurkan 33% dari target selama 8 minggu pertama konflik. Pesawat B-2 memegang rekor misi tempur udara terpanjang dalam sejarah. Pada tahun 2001, Spirit of America dan 5 pesawat. B-2 lainnya adalah yang pertama memasuki wilayah udara Afghanistan untuk misi selama 44 jam yang memecahkan rekor. Performa pesawat ini bahkan lebih mengesankan karena B-2 melakukan pit stop singkat selama 45 menit untuk pergantian awak dan perawatan dengan mesin masih menyala. Kemudian pesawat tersebut terbang kembali ke Missouri untuk penerbangan 30 jam lagi. Sehingga total penerbangan beruntunnya lebih dari 70 jam. Meski tetap relevan, B-2 akan secara bertahap digantikan oleh penerusnya, B-21 Raider, yang kini tengah dikembangkan. Namun, hingga saat itu tiba, B-2 Spirit masih menjadi simbol supremasi udara dan kekuatan nuklir strategis Amerika Serikat. Bagaimana menurut kalian? Terima kasih sudah menonton dan tunggu video selanjutnya.